Pakan yang tepat bukan hanya membuat sapi sehat, tetapi juga meningkatkan kualitas susu. Protein, vitamin, dan mineral dalam pakan memainkan peran besar dalam kualitas susu yang dihasilkan. Pastikan kombinasi pakan sudah tepat. Apa saja yang harus ada dalam pakan sapi? Rumput hijauan menyediakan serat untuk pencernaan sapi. Konsentrat misalnya berisi biji-bijian seperti jagung dan kedelai yang kaya energi. Suplemen mineral dan protein penting untuk kesehatan sapi dan kualitas susunya. Pastikan juga sapi mendapatkan cukup air minum bersih setiap harinya, karena konsumsi minum sapi sangat tinggi. Beri pakan secara rutin 2 kali sehari. Kombinasikan hijauan dengan konsentrat untuk hasil yang optimal. Pastikan kandang bersih dan sapi tidak stres. Sapi yang nyaman menghasilkan susu yang lebih berkualitas. Dengan pakan yang tepat, Anda akan mendapatkan susu berkualitas, lebih kental, kaya nutrisi, dan lebih segar.